Moi apni khan kiba ekta dikhabo de. Etu ami la kotha etu, etu sabi toh he. Etu kitchen te pisap kuri dibo, aro kitchen te, room te latrine kuri dibo. Etu karne ami bahar te ek rati, ek din toh moi bon kuri kena rakhishe toh. Toh aji morning toh bacha para ghor te loi kena anishe. Toh morning te paikhana kuri di kena, ami matishe hoile nahi kena sabi na, enaka lukai kena, enaka he. Tai latrine kura piche te toh ghor te naha hoi jaise. Ami maribo koi kena na, ekdum sabi na he. Manu nishina kotha mange ho, kotha khan bi. Ami maribo koi kena, ami ketia taike matibo, latrine pisap kurishe hoile tai polai jabo na, enaka thake de etu kotha toh de. Sabi na, bishi morom lage de taike. Hoile bi tai etia toh bacha ase, etu karne moi olop taike adat kuribole dibo koi kena na, aji toh eni namati kena tate thaki ase. Sabi na, eman bia pai kena sabi na he, tate thaki ase de, ena ase de etu kotha toh. Ena hoina sabi na, enaka thaki ase tai toh. Morom bi lage. Sabi na. Ami la kotha toh sabi toh.